No daj mi kontakt. Роздавайте, роздавайте, тут раз давайте. Bude oprosti. Tam musí živit čelata. Síke se tam. Dio familia. Bog da ga oprosti, da mu dej. Bog da ga oprosti. Bog da ga oprosti. Šalje, Bog da ga oprosti. Oj, je. Zdaj si ti. Da, nego se te Za duša. Dajte.